phung jorani jotono no hambai chini sal jorani Kok TV live o. Tamo hwnkhe tabuk haste o tabuk je political thwngkwrwngni bisingo tabuk IPFT, 2018 ni siming IPFT je tabuk Tipraland eba dopha mwthangnai hinwi je choba khlailai tongmani, obo haino tabuk kotor choba kaisa nukjak phika IPFT ni, je thangnai 8 tarik salni siming Kanchanpur Anando Bazar ni siming Khumulwng jora khemnani borokni lama, borokni naharmung choba Tipraland ni bagwi. Hwnkhe tabuk borokni je nasikmung, dophano mwthangnani, dophano thansa khainani tei dophani je manthaino tunani tei bwskangni August, je August, 23 August, 23 August o Delhi o thangwi borok aro bo thangwi haino je sanmung Tipraland, o sanmungno twino borokni. Hwnkhe phaidi tabuk chwng chini line o je IPFT ni khoroksa adong, je office secretary, je general office secretary, o sir bai chwng kok sai. Sir, puila nono chini Kok TV ni kok lamsogo live o. Sagadi nini puila sinimung tamo? Puila no ang hambai yapharnai norokni media house no. O phung kwcharo norok kok sanani bagwi chwng bai kwrwng hoka, aboni bagwi belai belai khe hambai. Sir, norokni naharmung, norokni sanmung, bobo issue no twi norok Kanchanpur, Anando Bazar ni siming norok tabuk je Khumulwng jora himnani himwi tong, ba tabuk bo jaga sokpai khe norok Anando Bazar ni siming? Belai khe hambai. Chini IPFT, chini IPFT ni naharmung abo kwcham kok ya, abo chwng 2009 ni simi jephru chwng start khaikha, aphuru no chini naharmung tongo, chini Tiprasa, chini bukung bara, chini Tiprasa dophano chwng chini future safeguard khlainani bagwi. Chini demand tongmani Tipraland. A Tipraland no base khai no chwng kisu din age chwng chini Central Youth IPFT achuklaimani bisingtwi siddhanto khlaikha je chwng Anando Bazar, Kanchanpur, North Tripura ni simi Khumulwng West Tripura porjonto chwng long march khlainai. Long march je tabuk khlaijagwi tongo, miyani simi choliwi tongo, obo bo kwtal ya. Chwng onek bosorni simi no khlai tongo, abo norok kaham kheno sai mano. Aboni bagwi chwng chini Youth IPFT uansukha je chwng chini Tiprasa dopharok jephuru yoksama manya sa porjonto chwng chini movement jari tongnai. Chini long march hoite chini kwbangma alada rokom rokomer chini movement chwng abo jari narwgwi tongnai. Abono rwksawi no chwng tini ni miya 8 tarik ni simi haino hai chwng long march chenglaikha. Tini long march chengmani Anando Bazar ni simi, Anando Bazar Kanchanpur ni simi chwng Khumulwng jora chwng himnai. Kintu chwng miya salsa bai tabuk oro phai sokphaijak. Tamo hwnai Monu Monpui Road ni kaisa para. Exactly ang para ni bumung to sai mangraliya, sorry. Hwnkhe sir, norokni o himmungo je tabuk dera koro bobo hai rok wngbaikha, baksa yapri rok, yakung rok bel baikha de, ba kuk baikha de, ba bobo hai lengmung rok wnglaikha je dophani bagwi aswk khe norok je sacrifice khai tongmani bisingtwi sir? Acha. Chwng Youth IPFT rok jephuru chwng puila long march khlaio 2014 ni simi. Aphuru ni simi chwng long march ei karone no khlai tongo, saichungo bo ang norokno sakha. Chini dophano mwthangnani bagwi chwng ja kisu chwng khainai, chwng thwi nangkhe thwi bo rwnai. Emon movement khaina nangnai, chwng dopha phiyokna hwnkhe chwng abo khaina raji tongo. Oboisoi chwng borok bahan bwthwi ba kisa misa kosto rok wnglaikha. Haiphano chini thani aboni joto sujog subida tongo, medical team tongo, tei onnanno joto kisu chini ready tongo. Kisa misa sak sori durbol wnglaijakno, haiphano chwng chini dophani sarthe chwng kosto no kosto hinjawi sacrifice khlainai. Chini dophano chwng safeguard rwnani bagwi chwng anytime, anyhow jekunu chwng Sir, o jaga o je tabuk je kunu norokni o je lama himbotogo, kunu obo hai baksa kulum, baksa deramung, obo hai rok o de wnglai? Kulum abo hai kisuta tongo, haiphano chwng jephuru swmai rwjak, dophani bagwi samung khlainani. Haini bagwi chwng kulum no kulum hinyawi. Kosto no kosto hwnyawi chwng tabukbo chini long march chwng choliwi no tongnai ebong choliwi thangnai. Khoroksa khoroknwi to kulum tongo, haiphano chini oro medical ni joto kisu facilities tongmani bagwi chwng abo maintain khai tongo. Sir, nono je himbo tongo, je tabuk saka medical tongo, medical, doctor ni bisingtwi aro tongo, health tongo, tei oboni bisingtwi je nono ro je police proshashan bobo hai khe rijagwi tong? Chwng nukha jephuru chwng 7 tarikho norok phaikha, jehetu chini long march 8 tarikni simi start wngnai ba, 7 tarikho chwng jephuru phaikha, aphuru ni simino chwng oroni police proshashan security arrangement chwng joto kok salaijak, ebong phainani swkangbo chwng joto SP, DSP, OC joto bai chwng kok salaijak. Aborok twi tabuk jora kunu kebengmung kwrwi ebong tabuk jora chwng borok bai kaham communication tongo. Kisu khon age bo oro chwng borok chwng bai phai malai thang paikha, ebong borok chwngno logi rwui no tongo. Oh. Hwnkhe sir, nono je hinbo rogo borok khorok bwswk rok wngna tabuk je o je choba o? Chini miyani simi start khaimani bo, chwng nukjakha jara chwng outsider ni phainai. Outsider means chwng jara onano division ni phainai. Chwng abo hai chini delegates tongo 70 ni upor. 73, 74 abo hai. Tai oro local division ni borok bai miliwi chwng prai miya Anando Bazar, Kanchanpur ni simi himwi tini je sokpaimani jaga Monu Monpui. Aswk jorao chini delegates nukjakha chini participate 400 ni kisa kwbang. Belai kaham. Hwnkhe sir, o jaga o tai o je sudu youth IPFT ni simi da nai oro tai sabo sabo tong nongni o je bodolo himbo togo? Actually, program to chwng youth IPFT rajya committee ni bisingtwi chwng abo chini meeting o alochona khailaimani bisingtwi chwng o program no chwng khlaina thangwi tongmani ebong khlai tongmani. Oro chwng youth IPFT hinkhe chwng just program no organize khaikha. Kintu oro je participate khlainai rok, oro chini IPFT tongo, WFT tongo, joto tongo, bwrwi bwsarok bo tongo, oro chini logi o himnani bagwi. Chini IPFT party ni all brotherhood organization joto no tongbai. Hwnkhe sir, norokni o je himbo togo tabuk aroni siming je phaikha hwnkhe bwswk din rok nangno ba bo bahai rok wnglaino o him phailitani o? Chwng jephuru achuklaio, aphuru to chini 8-9 din ni target tongmani. Kintu tini sak jora amo hai kunu watwi pandwi rok kwrwi kho. Obo haino sal wngwi tongkha, hwnkhe chwng asa khaio tei 6-7 din rogo sogwi ano. Khumulwngo. Ar kunu karone jodi watwi pandwi rok phaikhe abo kisa poristiti naharwi chwng agoknai. Ebong tobo khe chini movement khe jari tongnai. Hwnkhe sir, norokni je tabuk je moni pore o je naharmung je Delhi o thangnani himani abo 23 August no thangnai bwla na sir? 23 August o Delhi o thangwi dhorna rwnai norok Tipraland ni bagwi. Tei o jaga o tamo tamo issue tong sir, je Tipraland ni bade o tai Tipra haste ni Tiprasa rok ni bagwi tai tamo tamo issue dabi tong je norokni Delhi o thangwi kok samungo? Naidi, chini IPFT ni to core demand. Abo to kwtal kok ya, joto siwo. Chini main demand hwnkhe Tipraland. Aboni sathe sathe o chini Tiprasa rokni bagwi tamo tamo manthai sokthai tong, chikon mikon manthai sokthai hoite chini joto je tongmani. Abono twino chwng thwiyasak choba khai thangnai. Ebong main chini core demand hwnkhe Tipraland. Main demand hwnkhe Tipraland. Sir, nokni mo je movement o je tabuk tong kosong Tiprasa lukurokni bagwi le norok o movement ni bisingtwi norok tamo message rwna muchung sir, je nokni logi o phainani, himnani, bobo hai rok muchungo norok message ri? Ang obono message rwnai chini Tripura hasteni joto Tiprasa rokno. Chwng youth IPFT ni wngwi jehetu chini dophano, chini Tiprasano mwthangnani bagwi, chini Tiprasani future no safeguard khlainani bagwi chaya nwngya karwi obo hai khe dui tin bar chwng long march khlai tongthani o. Chini logi o jora rwnani bagwi ang koboknai, tei bwskangni movement rok chwng teibo movement khlai thangnai, a movement rogo chwngno logi rwphainani bagwi ang koinai, tei chini bagwi jara nogo tongwi nai tongnai rokbo borokno bo ang koimung narwknai. Aswk satung kutungma lama hakchal chwng himtani o chini bagwi norokbo janija mwtai janija mani mani aborokno suriwi chini bagwi surinani bagwi. Sir, thik ase, dongkha abo lukurokno message simani ta. Sir, hwnkhe norok je o him botolni bisingtwi je chamung rok, salni, phungni chamung, diporni chamung, saringni chamung, tai thumung, oborok le bobo hai khe norok thulaijak ba buini nogo da hablai, tai norok lama o da thulai ba kaisa hall o da thu, obo bobo hai khe norok tonglaikha sir, nokni je o kosto o? Abo to chwng jephuru Kanchanpur o sokphaikha, Kanchanpur o sokphaimani hwnkhe borok ekta aro hall o arrange khaikha. Abo hwnkhe totally chwng je jaga je division o kwlainai, a local division rok borok abo chwng thumnani chanani akunani bagwi borok joto arrangement khainai. Kintu tini sak jora hwnkhe chwng puila 7 tarik phaimani dino aro hall kaisa mankha Kanchanpur o, aro no stay khaikha. Aboni pore miya phaikha, miya kisuta, dui tinta part ma khaikha. Borok kwbangni bagwi ang khaichingno bo sakha 400 ni eba borok wngwi thangkha. Haini bagwi kisu part ma khaikha, dui tinta jaga khlai chwng oro cholaikha. Kintu bwskangni chwng tabuk je thangna nai tongo, a jaga rogo bahai khe local division rok borok muthunai, abo borok arrangement khaikha, abo chwng apni songno update rwi tongo. Chamung rok le bwtwi khe chalai sir norok je tin bela bahai khe chalai je nogo tongphuru to tin bela chao baksa dui bela chao, aborok le bahai khe chalai tong ja ba chaya rok da himlai tong? Naidi, movement to bo one kind of abo juddo no hwnwi mano, chwng chini Tiprasa ni bagwi juddo no hwnwi mano, movement o thanglai tongmani ba. Haini bagwi chwng oro nogo jemon tongo, temon to chwng aswk aram khe tongnani aro subida rok kwrwi. Tamo khe maile chwng kosto mosto phano chwng chalai tongo. Dino duibar phungo waisa, tei horo waisa chwng abo hai khe kosto mosto khe chwng arrange khai chalai tongo. Tamo khe jesa kosto man phano chwng chini chobano le yakarya chwng movement khlaina thangnai. Sir ni sinimung paithago sai kwlang rw kisa. Ani sinimung khe ang Rabi Debbarma, Youth IPFT State Committee Office Secretary. Sir, wngkha hambai nwng phung kwchangni jorao chini Kok TV bai live o nwng kok kwrwng hwn bagwi, norok bai chwng update ri tongnai salbrum brumno, phungni saringni diborni obo hai kheno chwng update ri tongnai. Hwnkhe sir nono puila ja hambai do. Hambai, hambai. Endo. Hwnkhe chwng khwnai mankha khapangni tabuk tai bukhuk song je Youth IPFT ni General Office Secretary Sir Rabi Debbarma bai khwnai mankha je bini khuktwi je dophani je choba, dophani bwthai mana thangkha hwnkhe sal kwbang nangnai, tai o choba tabukbo mwthakjakya je IPFT ni choba, o choba mo hai khe mano thangnai, chobani je chobani bwthai mannani thangkha hwnkhe sal kisa kwdwk nangnai, oboni bagwino IPFT rokni tabuk naharmung. Hwnkhe Tipraland, je Tipraland nangwi tongo, je tabuk je movement wngwi tongmani, o movement abo kaham bai choli tongo, borokni je demand. Hwnkhe khapang tabuk tai bukhuk borok tabuk sajak tei khe Kanchanpur o sopaijak, Kanchanpur par wngwi je kaisa tongo, Monopui da tamo, Monopui da tamo mani o thaio borok phai sopaijak tabuk. Hwnkhe borok tini rogo hwnkhe borok yang sokpainai, Mono digi sokpainai. Obo haino khapang tabuk tai bukhuk song, hwnkhe borok baksano kwrwngwi, chwng baksano kwrwngwi tongdi, obo chwng nailainai, silainai teibo saima lainai. Hwnkhe oboni bagwino khapang tabuk tai bukhuk song norok bai chwng tini salsa jorani live. O live no chwng norokno phunugwi tongo. Tamogwi hwnkhe je borokni o je samung, kok samung, obo haini bisingtwi chwng kwrwnglai tongo. Hwnkhe phaidi hwnkhe khapang tabuk tai bukhuk song, tini salsa jorani koklam panda chwng oro kholop sinai, tai norokno chwng phunuknai, phunukmani bisingtwi borokni update, miya rokni update to norokno chwng riwi tongo, tai tinini update salo phaikha hwnkhe chwng o update rinai.